jugando con mis zapatos preferidos. Ganamos 11 a 6, creo yo. Estoy full. Ganamos. Say it again? Second time. Second time. Ah, okay, got it. Later. Oye, se están perdiendo la jugadera, ya todo el mundo está jugando. ¿Qué pasó ahí? Todo el mundo está jugando y ya terminaron una fogata en la playa. No, pero sí va a empezar ahora a las 7. Bueno, pero vamos. Por eso estaban durmiendo. Ah, tenés una cara de dormido, ¿eh? No, tú sabes. I want to sleep. You want to sleep? Play soccer. Soccer? Yeah. Maybe tomorrow, bro. Ay. Bro, you know the... ¿Ya llegaron? Ay, quiere. She's over here. This side, man. Move it. Double time. I like it. Quédate aquí, allá tú no puedes ir. Allá. Ay, sí, qué romantiqueo. Hagamos No le eches tierra. Tierra no, mira, madera. Pero tierra no, Créeme que madera. sí. Pesan más que mi resto de mi cuerpo. Soy. Déjalo ahí. Sí, pero yo tengo con estos y creo que me sugar daddy. Papi, puedes aquí, yo sabía. Aquí. Allá no. Yo soy igual que tú. Esa no la comí de mí. Vamos a brincarle, cantar, hablar. ¡Hola! ¿Quién quiere? ¡Jonathan! Hay que cantar Fe de Fuego. Hay que preparar. Cantar Fe de Fuego. ¡Jonathan! ¿Cuánto Jonathan? ¿Quién quiere compartir los favoritos de este fin de semana hasta ahora? El momento preferido de este fin de semana. ¿Quién quiere compartir? La comida. ¡La comida! ¡Un aplauso al que le gustó la comida! Entonces... No, yo digo el tiempo de comida, no la comida. Diana, No. ¿qué fue lo preferido de este fin de semana? El agua. El agua fue lo más divertido so far. Bueno, a comer. Recoge la galleta. De este lado, ¿qué te gustó de este fin de semana? El agua. El agua. ¿A quién le gustó el agua? ¿El ruido de la cama? Ah, bueno. Ella es rara, señora. ¿Cómo que ríe la cama, niña? Ten licencia. Te dormía. Ah, bueno. El frío que Que había me hoy. estoy quemando. Uy. Chacho. Y los peos que se tiraron. ¿Tú dónde estabas? ¿Qué estabas? Eso se queda ahí. ¿Tú estabas ahí? ¿Qué estabas? Al final, donde estaba en la bulla. ¿En serio? Yo estaba ahí. Ay, verdad que sí, que yo me fui a meter ahí. Lady, duerme conmigo porque hace frío. Pa, deje de ver. Hazme eso. Spanish.
No me lo sé español. No English here. Ni en portugués, por si acaso. ¿Te lo sabes en portugués? No, el otro muchacho habla portugués, ¿no? El que me suena más miedo. Vente, Cariluchi. Estamos trabajando. Nuestro padre. Viene el Padre Abraham, yo soy uno, y tú también. Alabamos al Señor. Mano izquierda. Nuestro padre. Oigan, hay una pregunta aquí, hay una pregunta. Uy, se prendió el Tinder cristiano. Hay una pregunta. Cooperen, hay una pregunta. Haz la pregunta, Melody. Hazla. Let me stand on this. Ya, grita, Melody. Okay, so lo voy a decir en inglés y en español. En inglés para los gringos y en español para los gringos. Para los latinos. Okay. ¿Hay alguien que quiere compartir algo que le haya gustado, que hayan aprendido de nuevo o en el viaje, lo que hicieron nuevos amigos, nuevas amistades, lo que hizo una predicación? ¿Hay alguien que se conoció y se va a casar? Un marshmallow. Mucho mosquito, man. Mucho mosquitos. Ay. Ya te había visto. ¿Pasó qué número agarraste? No sé ni quién es. ¿Pero estuviste hablando o no? Sí, estamos. Esta gente no se pone serio. Mexicano para el mundo. O del mundo para el mexicano. Haz bastante, va a funcionar eso. Gracias, jefe. Eso es todo, amigos.